بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бюгюн бериулерибизде хапарыбыз боллукъду нени юсюнден? Оразаны юсюнден. Оразагъа хазырланыргъа керек болгъанын билдик, эшитдик. Къалай хазырланыргъа керек болгъанын билдик, эшитдик. Келсе ол ораза, аны биз таныргъа керекбиз. Ким болгъанын, не болгъанын, аны не болгъанын юсюнден боллукъду бюгюн хапарыбыз, иншаАллах. Ораза, ораза деген ол не затды? Ораза деген араб тилде ол тыйылмакълыкъды. Тыйылмакълыкъды. Амма шериатда ол не затды? Ол Аллахха къуллукъду. Ол Аллахха къуллукъду. Тыйылып, адам кесин тыйып, ашдан да, суудан да, эм да шахуатладан да. Эм да шахуатладан да тыйылмакълыкъды Аллах ючюн деп. Аллах ючюн деп тыйылмакълыкъды. Ол къуллукъду, ол Аллах ючюн болургъа керекди. Амма адам ким болса да оразагъа ошаш джумуш этсе, ашдан да, суудан да тыйылса, анга къуллукъ демейле. Ол зат Аллах ючюн этилмесе, анга башха затла айтыргъа боллукъду, диета дерге боллукъду, башха зат дерге боллукъду, алай а ол ораза ай деп, ол къуллукъду деп, аны сууаблыгъы джокъду, андан ачлыкъдан башха хайыр джокъду. Ачлыкъдан башха хайыр болур ючюннге, ораза айны къуллугъу болур ючюннге, ораза тутханнга тергелир ючюннге не болургъа керекди? Адамны ниети болургъа керекди. Ол къуллукъ, уллу иш Аллах ючюн болургъа керекди. Аллахны разылыгъына джетер ючюн болургъа керекди. Эм да, айтдыкъ да, тыйылмакълыкъ болургъа керекди. Хар ашдан да, суудан да, шахауатладан да, не тюрлю да оразаны бузгъан затладан. Ол хапаргъа да келликбиз, иншаАллах. Не замандан не заманнга дериди ол зат? Ораза тутмакълыкъ не замандан не заманнга дериди десек, ол эртден намазны уахтысы киргенден башланып, ашхам намазны уахтысына дериди. Ол заманны ичинде адам кесин ашдан да, суудан да, шахауатладан да тыяргъа керекди. Ол боллукъду ораза. Эм да бу оразаны хукмусу неди? Сюннетмиди, мустахабмыды, борчмуду, не затды къарасакъ, муну аллында бериулерибизде айтхан эдик, ол динибизни багъанасы болгъанын. Ол динибизни багъанасыды, ол фарызды хар муслиман адамгъа, акъылбалыкъ болгъан адамгъа, мадары, къарыуу болгъан адамгъа. Эм да билейик, бу ораза къуллукъ болур ючюннге, Аллахны разылыгъына джетер ючюннге не керекди? Айтханыбызча, эм биринчи адамны ниети болургъа керекди. Болгъан къуллукъгъача, хар не къуллукъда да ниетден башланады. Адам оразасы ораза болур ючюннге аны ниети болургъа керекди. Ниети къалай болургъа керекди, къачан болургъа керекди, не замандан болургъа керекди? Бир шексиз, биз билебиз, оразагъа хазыр болсакъ, хазырлансакъ биз, бизни ниетибиз эртдеден башланыргъа керекди. Хазырланнганыбыз, сакълагъаныбыз, ол бары да ниетге кирген этеди. Сора ораза ай келип кирсе, аллында биз билген этебиз, хазырланнган этебиз. Ай келди, альхамдулиллах деп, Аллахха махтаула, шукурла этип, бу айны бир толусу бла тутсакъ деп ниетибиз олду. Ол ниетибизге кирген этеди. Сора аны тышында хар кюн сайын, хар эртден сайын бизни ниетибиз барды ол кюн оразасын тутаргъа. Ай, аны магъанасы не затды? Муслиман адамны хар кюнюне ниети болургъа керекди. Алай а киши ангыламасын, ол ниети болургъа керек дегенни, адам эртденбла туруп, сары аш ашагъан сагъатда, сухур ашагъан сагъатда, къайдам, къыблагъа айланып, эки къолун кётюрюп: «Я Рабби, мен ниет этеме бюгюн ораза айны 3-чю кюнюн, 10-чу, 20-чы кюнюн ораза тутаргъа Аллахны разылыгъы ючюн», — деп, аллай тюлдю ниет этмеклик. Ниетни орну къайдады? Ниетни орну джюрекдеди. Орну джюрекдеди. И муъмин адам, муслиман адам Аллахха къуллукъну ниетсиз этерге аллай мадар джокъду. Эки бетли болмаса адам, мунафикъ болмаса, ол къуллукъну адамла ючюннге кёргюзтюп, ичинде эки бетлиликни джашырмай эсе, ол адамны ниети хаман да биргесинеди. Адам эртденбла турургъа деп, будильнигин сала эсе, ол ниетсиз салмайды аны. Эртденбла сары ашха турлукъма деп, сары ашын хазыр эте эсе, не болса да ол сары аш, аны ниети барды биргесине. Алай а муну магъанасы не затды? Адам ауруп тургъанлайына ораза тутмайды ауруса, ауруп тургъанлайына, тамбла да ауруйма, инджилеме, ораза тутарыкъ тюлме деп, сора эртден намазны уахтысы киргенден сора уянса, ораза тутаргъа излесе, аны ниети болур заманы ётгенди. Ол уже ол кюн оразасын, фарыз оразасын туталмайды. Ол затла ючюннге эсгертебиз биз муну. Ансы кёре муслиман адамны ниети хаманда биргесине болургъа керекди, хар Аллахха къуллукъ этгенинде да. Ай, билдик биз адамны ниети бегип, Аллах ючюн этерге деп, ол къуллукъну эртден намазны уахтысындан кесин ашдан, суудан тыйып, шахуатларындан тыйып, ашхам намазны уахтысына дери ол халда ётдюрсе, аны ол кюню оразады. Аны ол кюню оразады. Амма аллай соруу болады адамлада. Азан эшитдим, азан эшитмедим, не замандан тутаргъа керекди, сагъатха къараргъа керекмиди, азан эшитилемиди, эшитилмеймиди деп, ол затха хаман соруу келген этеди. Биз ангыларгъа керекбиз, билирге керекбиз. Намазны кесини къылмакълыгъы да, оразабызны тутханы, башланнганы, бошалгъаны да азан бла байламлы тюлдю. Азан бла байламлы тюлдю, не затды? Уахтысы бла байламлыды. Заманы бла байламлыды. Эртден намазны уахтысы кирди, джетсе, кирсе уахтысы, биз эртден намазны къылыргъа да болады, и аны бла оразабызны тутуп башларгъа да заманы кирген этеди. Азан айтылмаймы къалады, или азан эшитмеучю джерде болупму къалады адам, ай, оразабызны башланнганы, бошалгъаны да азан бла байламлы тюлдю, не зат бла байламлыды? Уахтысы бла байламлыды. Амма бир ишексиз, азан эшитилген джер болса, азан эшитилген джер болса, ол адамгъа тынчды, эртден намазны азанындан ашдан, суудан тыйылады, ашхам намазны азаны бла аууз ачады, экинчи кюннге дери халы алайды. Эм да бу айны башланнганы, бошалгъаныны юсюнден айтсакъ, къалай башланады бу ай? Ай, къалай ангылайбыз биз айны башланнганын десегиз, аны ангыламыбыз алайды. Аны аллында келген Шаъбан айны 30 кюн толтурсакъ, 30 кюн толтурсакъ, бир ишексиз, 31-чи кюн ол ораза айны биринчи кюню болады. Бизде шериатда айларыбыз 31 кюн болмайды. Не 29 болады, не 30 кюн болады. Ол сагъатда шегибиз джокъду бизни. 30 кюн толгъандан сора 31-чи кюн ол Рамазан айны биринчи кюню болгъанын, неда айны кёрюрге керекди. Рамазан айны, ай туугъаны кёрюнсе, ол да айны киргенини белгисиди. Ол эки затдыла айны башланнганына белги. Амма айны кёргенни юсюнден, айны кёргенни юсюнден ким кёрюрге керекди, ненча адам кёрюрге керекди, къалай болургъа керекди? Айны башланнганына биреулен шагъатлыкъ этсе, мен айны кёргенме деп, сёз ючюн, элни башын булут басып, ол адам тышындан келген болуп, айны кёргенме мен деп келип айтса, ачыкъласа, ышаннгылы адам, ол джетеди адамлагъа ораза айны башланнганына, оразаларын тутуп башларгъа. Амма айны бошалгъанына керекди адамлагъа экеулен, эки шагъат керекди оразаны бошалгъанына. Амма айны башланнганына, бошалгъанына бюгюнлюкде бизни къолларыбызда джюрюген календарлагъа, неда расчётлагъа къарап, анга кёре башларгъа, бошаргъа боламыды оразабызны деп, аллай соруу кёп болады. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам заманында бусагъатдача аллай технологияла болмагъандыла, ол сагъатда къарангы болгъандыла, бусагъатда биз джарыкъбыз, расчётла, подсчётла деп, ол затха бир да бек тырмашхан адамла барла. Алай а бизни динибиз, къарнашларым, ол затны юсюнде турмайды. Бизни динибиз бойсунмакълыкъны юсюнде турады. Аль-Ислам десе, ол не затды? Ол бойсунмакълыкъды. Аллахыбызгъа бойсунмакълыкъды. Эм да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бу затны юсюнден айтхан этгенди: «Суму би руъя ва афтиру би руъя». Оразагъызны башлагъаныгъыз да, бошагъаныгъыз да кёрген бла болсун деген. Айны кёрген бла болсун деген. Белгили этген этгенди. Элни башын булут басса, айны кёрмесегиз, Шагъбан айны 30 толтуругъуз деген. Бошалды хапар. Андан рахатлыкъ, андан тынчлыкъ бизге къайда? Бойсуннган да этсек, сора кесибизге да тынчлыкъ болса, андан ашхысы къайда бизге? Ай, бизге джетмейди календарда келген числола, бизге джетмейди астрологланы къарагъан, кёкге къарагъан вычислениялары зат бизге джетмейди. Бизге буйрукъ башха тюрлю келгенди, и бизни ашхыбыз, лыгъыбыз анга сыйынмакълыкъды. Бюгюннге бу бериулерибиз бошалды. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. بغية العليل، منية.